Haimena ze tingchu mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai kapaîkeu zie 5 tingkum kum 2025 hegî mai tingchu gu Zeme mangka I Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka du railangbe tew ze North East Nagaland State ge naikum tingkum kum 2025 kum ge university ge mina hang 80 sone du kieme UGC NET ze luipat de lei ze kacheu de lei. Anui Nagame ne centre governmentme du ze Nagame hangge kedei chamchei ze diepat cham gai ra hangge kie ze bambe ze agreement tew gai ndibe accord ze petingkum kum 10 chang de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chuna re kechangbe Nagaland State du ze anui Nagame hangge kedei ze peipat chi gai ra zai chirmak ze permanent ze peipat gai mak re lei. Zai chuna North East Nagaland State ge centre governmentme ne a Nagame kakge kampaube zane tingkum kum 10 chang de lei ze sa lei. Zai aibe Nagame ne kedei kie ze bambe lam ge centre governmentme ne rangchi chak kai ze autonomy hangge chunage centre governmentme kedate che lamui lei ze kacheu de lei. Kane leuse du Nagame ne Nagame hangge kedei chamchei ze kiepat cham gaibe lam ge governmentme gu leaderme ne rangchi chak kai ze hepi paî flag tei cham rabe benai a constitution hingde ze tewcham rabe zai chirmak ze Greater Nagaland hangge mâ du mâ ta ze tewkeu dau lak lei ze cheu zai chirmak ze aigumbe kie ra hangge petau du petau mak lei ze centre governmentme gu leaderme ne sa de lei ze kacheu de lei. Anui haimena ne chi lau gu de lei, Nagame hangge kedei zai hepi paî ze pe gu constitution chamchei ze raukeu gai ra zai pe gu country hangge chamchei ze diepat cham gai ra zai Nagame gu nation ze chamchei ze kie ze bambe ze tingkum peting ketiebe tat de lei. Kane leuse du chuna re kechangbe centre governmentme ze anui Nagame ne kie ze bambe ze peipat chi gai mak ze bam de lei. Zai chunage Nagame nai a centre governmentme kakge aibe kedei kie ze bambe lam ge ze agreement tew gai ndibe ze du tingkum kum 10 chang dai de lei ze cheu kane leuse du chuna re kechangbe anui Nagame du ze permanent kedei ngau gu mei ngau mak gu mei kacheube ze sa chi lak ze lamui re lei ze sa lei. North East Manipur State ge Indiaram kedei gu sipai zai chige security forcesme ne pebâm kecham kechambe East Imphal benai West Imphal zai chirmak ze Bishnupur District ge ze penui ne kemat ze terror gaibe ge nam sipaime mina hang tesetme du ze nimpat kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai chime mau nam sipaime mina hang tesetme je nimpatbe ze KPC benai a PWG ge mâtâtew ze bamme kau ramme lei ze cheu ze aibe ramme du ze East Imphal benai a West Imphal ze Bishnupur District gene nim kakadai de lei ze sa lei. North East Assam State ge wang kakadaibe tingkum kum 2026 kum dezaine assembly election ze lamui de lei. Zai assembly election Assam State ge wang rabe suage Assam ge Congress Partyme chunage penui lai kai ze wang kakadaibe assembly election ge chunage BJP government tei ze bamme ze tewkau ra hangge penui lai kai ze chunagene kedate che lamui lei ze kacheu de lei. Assam State ge Congress gu president kachibe hangge Gaurav Gogoi kachibe peu du ze teleu gai lu ze wang kakadaibe tingkum kum 2026 Assam Assembly election ge ze Congress Partyme je nggi rabe hangge chunage kedate che lamui de lei ze kacheu de lei. Jharkhand State gu keraibe ting Chief Minister tew ze bamme peu Shibu Soren kacheube peu ze, nzemai tingnaimikpui ge Indiaram kedei gu capital Delhi Gangaram Hospital gene nalangbe pechui lu gai lu ze pakeringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige keraibe ting Jharkhand gu Chief Minister tew ze bamme peu Shibu Soren kacheube peu pakeringbe ngga gai dibe ge ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi benai a Indiaram kedei gu rezie tei ze bamme pui Droupadi Murmu ze du chibe hereuki Gangaram Hospital ge ze wangchang gai lu ze Shibu Soren kacheube peu pakeringbe ngga gai dibe ge nalangbe penui ze du kenui gai ra hangge wang gai de lei ze kacheu de lei. Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Bihar State changge Assam State ge du new voter list ze teleu gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna Assam State ge wang kakedaibe tingkum kum 2026 assembly election hanggene voter list kahechibe teleu dai ra hangge SIR me bau aibe lam ge chunage kedate chelamui de lei ze sa lei. Gaurav Gogoi ne sa ze, chunage Assam State gu Chief Minister tew ze bambepeu Doctor Himanta Biswa Sarma ne kedei ramme sutgun dibe zai pe ziegene tew gai nibe government gu kedei ramme ze misongga ze pa hangge tew gai kam de lei ze kacheu de lei. Zai aibe illegal kedei ramme ze chunage Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sutgun di zai pa hangge lun di ze bambe ze government kaheleibe ting dezaine zai chirumak ze Assam State ge Congress Partyme ne government tei kensape ting dezaine chibe kedei leine ze lu dai lu ze kelaksiame hangge nzi gai gu lei ze sa lei. Meghalaya State ge pebam siame gari poine car keukeu gai dibe ge mina hang mengeume penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige mina hang mengeume penui keringbe ngga gai dibe ge ze mina hangkat gene mpuimi kampungbe kau du bambe kau lei ze sa lei. North East Mizoram State ge 350 crore misondu kiebe drugs ze nimpat de lei ze cheu ze aibe lam ge Mizoram gu policeme ne operation tew ze terua gaibe ge zai chirumak ze kakmetbe ge ze mina hangkat du aibe gu case lam gene nim de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu rezie tei ze bamme pui Droupadi Murmu du ze ziemmai tingnaimikpui ge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi benai a Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah pebam kecham kechambe bam gene hedau tau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Prime Minister Shri Narendra Modi benai a Union Home Minister Amit Shah Droupadi Murmu du kahedaube ze ngkau lam gene zai ngkau deu ge ze penui ze mâ heki ze kampau mei kacheube ze chuna rei kechangbe official gene ane rang gai mak lei ze kacheu de lei. Kane leuse du nnum gaibe tak ge ze peting ketiebe gene Jammu and Kashmir du ze state status kie ze bambe lam ge ze kaklobe lungki ge Jammu and Kashmir du ze state status pei gai rabe hangge announce tew dau di lei ze kacheu de lei. Kane leuse du aize official gene rang gaibe mak lei. Kane leuse du nnum gaibe tak ge ze aibe Jammu and Kashmir lam ge ze penui kahedaube ze hedau ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Jammu and Kashmir ge Indiaram kedei gu sipaime chunage Operation Akal ze tewtat che lamui re lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram kedei gu sipai CRPF sipaime ne chige Operation Akal du ze chunage tei nsi ze lamui lei ze cheu ze chibe Operation Akal hanggene neinimbe fighter jet ramme ze du teitatew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe Akal operation chunage Jammu and Kashmir ge tewtat che bambe ze naikum tingkum kum 2025 kum ge aibe Operation Akal ze operation tielang ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Namai kapaîkeu ze mengeu tingkum kum 2025 hegî mai tingchu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hang du lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne nainsang ne pie gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.